Furðudýr vikunar er strútur. Strútur er staðsti núlifandi fuglinn. Alls ekki staðsti fugl sem hefur lifað á jörðinni. Við vorum móafuglar á Nýja-Sjálandi sem voru töluvert stærri. En þeir geta verið alltaf 3 metrar á hæð 150 kíló. Og geta ekki flogið, en geta hlaupið mjög hratt. Og lífið sunnan verður í Afríku. Þeir geta hlaupið á 70-80 km hrað á klukkustund. Þeir eru með mjög langan háls, eins og allir þekkja. Kallfuglarnir, þeir velja sér svæði, þar sem þeir grafa hólu og verja og síðan verpa nokkri kvenfuglar í hóluna. Og kallfuglin liggur svo á þessu og hann sér að mestu að passa ungana. Egg strútsins eru staðstu eggin sem að við finnum í dag. En eins og ég nefndi áðan þá hafa verið til fuglar sem að verptu stærri eggjum heldur en strútseggjum.